Hér er kominn Þórarinn Eymundsson, sigurvegari í fimmgangi F1 meistaraflokki eftir feikna sterk úrslit án þránni frá Klappeitarholti. Til hamingju með það Þórarinn. Takk fyrir. Það ekkert verið að spara við sig, það brunað suður til að taka þátt í voldrankingamóti Sleipnis. Hvernig hefur gengið? Það bara gengið vel, við fórum suður með fjóra hesta við feikinninn og Já. Þeir fóru allir í áslit, þannig að Já. Við erum sátt við það. Já. Svo var hérna, þú vart nefnir eftir að ríða linda tölt, þannig við sjáum til hvernig það fer, en allavega hápunktur hingað til sigur hér í fimmgangi meistara á honum þránni frá Klappeitarholti með himinhá einkunn og þetta voru sterk úrslit, hvernig leið þér að ríða honum hér á vellinum? Mér líður alltaf mjög vel á þessum velli, þetta góður völlur og svona gott að keppa hérna, þess vegna kemur maður aftur Já. Og vel tekið á móti manni, aðstæður voru náttúrulega aðeins erfiðar í dag en ég bara mér leið vel. Hvað er það sem að gerir það að verkum að þráin er að koma svona sterkur inn í fimmgangsgreinum? Eða fimmgangi? Já, það náttúrulega bara, hann hefur svo margt, hann hefur náttúrulega þessar ofboðslega sterkur á þessum töfundum gangtegundum, tölt og skeið. Já. Fetið á að vera mjög gott og að það ekki alveg ná að sýna það besta í dag. Og svo hefur hann náttúrulega þennan glæsi brag og svona þennan karakter til að fylgja þess eftir. Já, hvernig karakter er? Þetta er rosalega æðrulaus hestur, rosalega svona gáfaður hestur og gaman að vinna með hann og svona yfirvegaður. Já. Hvað, úrstu komin hérna suður, var hann eftir á Suðurlandi? Já, hann einmitt bara kominn hérna, hann Vigni Sigurgeirsson í Hemlu og bruna með hann austur í Hemlu og þar verður hann í sæðingum fram í eitthvað fram í júlímánuð. Nú ertu með Íslandsmót sem má kalla heimavelli á Hólum í Hjaltadal. Er ekkert erfitt að skilja hann eftir vitandi það hvað hann getur? Jó, auðvitað er alltaf gaman að geta verið með alla sína beittu hnífa á Íslandsmóti. En ég er með fleiri mjög góða hesta og við Skaffríka við munum verja okkar heimavöll, ekki spurning. Lítur þetta ekki allt vel út fyrir Íslandsmót svona ef við ræðum það aðeins? Jú, það lítur bara vel út. Það svona, það verið að fara í lagfæringar á velli og öðru slíku og ég held að sé metnaði til þess að hafa það í topplagi og hérna, þessi mót sem hafa verið að hinga til hafa gengið vel, hann er við ætlum bara að halda áhrum á sömu braut. Auðvitað. Hvað tekur nú við hjá þér? Þú átt eftir 12 úrslit, hvernig ætlið þið feðgirinn að fagna góðum árangri? Við fögnum þannig með því að setja einhvern góðan playlist á Spotify og bruna norður og svo býður haugur að Kimbundarhossum heima og hérna þannig að það verður ekki mikill tími til þess að fagna. Nei. Spurði hvort að huppa verður opinn svo. Þórarinn Eymundsson, bara takk fyrir komin hingað á Selfoss og til hamingju með góðan árangur. Takk fyrir það.